Apo angin aia? Itulah dah. Ko astang, Jar. Ini piang. Ai. Hah? Sasa tu yang tak. Ai, tempat ni lah. Kok ciliah. Atau buntuang tu ya. Sambung, sambung, sambung. Ada lah. Lah tu. Ada yang tu nak mokok atas kuliah. Akal ko. Main game ang ro, padang den main game ah. Oi, aku kan dah kerja aku ini, makanya aku duduk ini. Ah, itulah dek kamu. Kamu ngapain di sini cangkung kayak orang anu aja kamu? Tak ada kerja. Ini kau gizi orang ni, kau gizi. Gizi dia ada di badan dia ni. Aku mau beli paket dulu ya. Oke, oke. Emang mau ada paket? Nggak ada, paket habis ni ya. Kamu tunggu sini ya, aku pergi situ dulu. Oke, oke. Bagi kamu ke rumah aku. Nggak, tunggu dulu lah kamu. Dah, pacar dah. Oke, bara dia? 10.000. Utang dah. Deh, tampatang lu bayia utang lo dia. Iyo, ko ado boy bayia. CTS ko di pon ko. Boy, boy Khairul bayia ko. Iyolah. Pondok dah. Apo yang lai gagah? Tapi pacar utang. Tah, tambah pitih ang. Tapi tiang ka, tiang bali paket. Oi, jangan kecek lah. Iyo dah. Ah, nampak dah si Asko tu. Oi. Oi, ang caliak urang tiak kecek lah. Nak maragoan baang. Anda bisa lagi lah. Oi. Atau cara dia. Tolong tak bisa, pacar giliang. Suak mali dia cari pitih tu. Nak bantah. Utang, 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 utang. Dah, nak buat jalan lagi ni. Pajak. Pajak utang aja. Pajak bansaik. Nak buat bansaik kan? Cari dia jauh. Anggota Sirul nah. Acak lah utang ka Aris ko. Tambah Sirul tu kesek simpang. Ayo dah. Awak rancu pajak sakik yo. Kama lah si lamo nak tibo ni. Utang nak. Ni utang apa dah, ah? Ini apo nyo, ah? Lain ko. Apo lamo nak ni paket? Tak ni lah. Ya. Aceh. Urang utang ka Ilon siko, siapo yang Aceh? Ah. Duit tak yang bajaru. Paja nak cocok duduak apo batato je. Paja batato, paja bagak tu je. Bonai tu, duit jaru. Ma paja tu. Tak tantu. Kalau utang, utang sih, duit tak tu kan. Ko paja, yo. Yo. Paja batato ngitak. Ko paja ngitak. Ado punyo boy sakarang, kayang. Antu lah kami batigo, ang baduo, eh. Apo lah, pangadu bang, untuang surang lah dang lah. Apo lo, eh? Lawan lah, eh. Paja ado cegak tu. Bagitu, Jang. Pak ado urang bagak siko tu, ah. Ai, lepas lah. Emang iko masalah. Emang Emang siko preman ko kunjo. Inyo tadi ko tabaa lah, bisa lapeh kalua tadi, ndak tahu doh. Lah tibo-tibo je duduak siko. Ah, salah bajau. Sako kami inyo bagak tu. Iyo, Bang, awak pulang lu, Bang. Ah, salah, angko banyak salah. Kalau surang, urang, Bang, Bang, giliang. Itu rukun Isa kalau rukun tadi, mereka panih badan itu. Bro, berangkat kita lagi. Ambo, Lah, lah, lah.